Pa locual ta La Leyenda del Dorado, esun cu no conoce e concepto, e ta algo cu a cuminsa algun aña atras na Colombia, el a bira masha popular, e ta un di e top mountain bike racesnan di Central America. Y asina despues di e tabata sumamente exitoso na Colombia, nan a biaha cu nele, nan a bay diferente partinan na mundo caba, Santo Domingo, pa menciona algun di nan, y awor aki ta toca turno di Aruba. Esaki ta pa prome biaha cu Aruba ta bay haya un race di e magnitud aki, di e nivel di profesionalismo cu ta existi entre coredornan di La Leyenda. La Leyenda mes e ta un e ta un e ta consisti di mas o menos un participacion di 150 coredor profesional cu lo bin Aruba pa bay core e careda aki. Tambe ta bay tin participacion di hendenan local, nos coredornan top, ken no conoce e trailsnan miho cu esunnan di nos mes, right? Y esaki ta, it's all about bragging rights, ken ta bay bisti e jersey na final di esaki. Na Aruba mes nos conoce cu tin diferente profesional cu ta bay afo pa bay participa y e biaha aki ta nan ta bay hospeda, nan ta bay host nan pa prome biaha na e isla di Aruba. E caredanan ta bay ta dia 9, 10 y 11 di october proximo. Awe manera ya anuncia ta e prome biaha cu nos a yega na e comunidad, nos a invita e comunidad di mountain bikers pa binse cu nos awe mainta, nos a core poco cu nan, e aceptacion tabata grandi, caminda cu bo tabata diferente hende a bin busca informacion, nan kier sa mas kico ta pasando den e organisacion, nan kier tin mas informacion, unda nan tin cu train, etcetera, etcetera. Awoki poco a poco nos ta bay ta colectando nan informacion y participa na nan durante e proximo 3 lunanan, menos cu 3 luna actually, kico ta bay pasa. Dus nos ta bay invita nan bay core e rutanan cu nos, nos ta bay brief nan. Nos mas cu claro nos ta bay tin mester di ayudo tambe di voluntarionan. Nos ta bay habri un volunteer program pa prome biaha cu nos ta bay comunica esaki tambe pa esunnan cu ta desea di yuda nos pa bo pone un race di magnitud aki nan y haciele di un manera profesional. Mi ta kere nos mester di support einan tambe pa yuda nos di e parti di voluntario, right? Den atrobe pa bay back riba e concepto mes, ta 3 dia di coremento di bicicleta. Den e parti di mainta nos ta bay traha un village na Arashi, caminda tur cos ta bay tuma lugar bou di e dak einan. E village ta bay consisti di diferente outlets nan cu ta bay bende cuminda, nan ta bay bende coffee, nan ta bay, pero tambe ta bay tin cierto bike shops nan ta presente mustrando asina cu e bicicleta nan di ultimo tecnologia cu nan tin einan presente na Arashi. Esun cu kier bira voluntario di La Leyenda del Dorado, sigur tin un pakete atractivo tambe pa nan, cu ta consisti di patch, t-shirt, stickers, etc. Por tuma contacto cu mi libremente na 593 1118. Mi WhatsApp tambe ta anytime available, dus einan por tuma registra pa esey. Pa locual ta registracion pa e evento aki mes, ta conta cu nos tin 50 cupo pa Aruba. Dus 100 ta di afo y 50 ta pa Aruba. E motibo ta, e un bon mix di locual ta e coredor internacional cu ya caba ta biaha cu La Leyenda, dus ta un nan conoce e mercado y tambe bin experiencia Aruba pa prome biaha, e bunita trails di Aruba, y e 50 cupo nan ta bayendo hopi lihe. Si tin interes pa registra ainda, mi lo bisa haci di awo. Nos tin flexible payment plans tambe, cu bo paga den tres instalacion di pago. Tuma contacto un bes mas cu mi na 593 1118, mi pasa tur informacion pa bo y asina pa bo registra, pre-register, pa bo no keda afo. Si bo ta un coredor di bicicleta, bo ta un bo ta of bo ta bo sa di un persona cu bo ta recomenda haci esaki, share informacion pa yega cerca dje, tuma contacto cu nos, nos ta libremente, nos ta esaki no ta e ultimo biaha, esaki ta sigur e comienso di locual ta bay ta nos ta bay tin diferente dianan caminda cu nos ta bay pronto nos ta bay anuncia no next ride ki dia ta bay ta pa bo core, pa experiencia, pa bo train e ruta mas importante. Tambe e anochi informativo caminda cu nos ta bay invita tur e clubs di Aruba pa bin cerca nos, nos ta comunica comunica cu nan kico nos ta bezig cune y asina nan haya mas informacion pa relay e mensahe na tur e resto di e coredor.